Yeah, good morning. E get one video wey I just do now. I wan make una listen because nowhere wey thief no dey, even Africa, abroad here, Europe, thief dey. But the way we take dey maltreat thief for Africa, e get as e dey. Abeg. I just quickly say make I do this thing for African brothers, people wey dey Africa. You see, people dey park bicycle here. But see this bicycle, dem be wan thief am. You understand? So because say the person chain am, dem no fit cut the chain. Na dem comot front tire. You see am? Dem comot front tire, comot the seat. Dem try, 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 try. Na dem tumble am like this. So nowhere wey thief no dey. Nowhere wey thief no dey. But for Nigeria, especially my country, if person thief Maggi, dem go beat am, wan kill am. If person thief, dem go wan kill am. I know say our thief for there sef, e get how dem take dey. But that one no mean say una just take law into una hands. Una go hand over am to police. Na so dem take dey do am. Society wey grow, society wey dey develop, na police dem dey hand over thief to. Na wetin I see make I tell una this morning. Una good morning.